Bɛlɛn, bɛlɛn, bɛlɛn. Boys, girls, come to school. Bɛlɛn, bɛlɛn, bɛlɛn. Boys, girls, come to school. Class stand. We are standing up. Greetings. Good day to all Sierra Leoneans, wherever usay yu de. Dis na di program kɔl Love Salone, ɛn lɛf bay dat, mi we de tɔk to una, mi na Adebayo. Mi pipul dɛn na Salone, tide, di 28th of March, 2023. Mi pipul dɛn, tide a gɛt a very important message fɔ una egen. Ɛn a kin ɔlwez tɛl una se, if wi slip, wi wek, natin nɔ apin, lɛ wi tɛl Papa Gɔd tɛnki. Mi pipul dɛn na Salone, tide a gɛt tri mɛsej fɔ una egen. Bumpɔ mek bɔt, ɛn tu una no se na stori wi de pul. Wi go kɔntinyu fɔ pul di stori we pipul dɛn want fɔ yɛri. Wi go kɔntinyu fɔ se di tin dɛn we pipul dɛn want fɔ no. Ɛn tu una no se na wi gɛt di man dɛn insay di man dɛn man dɛn. Sierra Leoneans, wi muv 2023. Na insay di man dɛn sistɛm, na de wi yon sistɛm de ple. Sierra Leoneans, tide na a brand new day, a brand new Tuesday. Tide, bifo a stat mi mɛsej, a want fɔ rimɛmba ɛvri Sierra Leonean, i nɔ mata wich pat we yu de, fɔ mek una no ɛn sabi ɛn ɔndastand se di jɛnɛral ilɛkshɔn 24 June 2023, a want fɔ mek una no se na 85 dez na in dɔn lɛf. 85 dez na in dɔn lɛf. Wi de kɔnt kpɛt. Yɛ, wi de kɔnt kpɛt. Ɛn a want fɔ mek di jɛnɛral pɔblik no se as far as wi kɔnsan, wi di sitizin dɛn, palimɛnt dɔn klos March 24. If dɛn bastardaiz di kɔnstityushɔn, dɛn go agens di kɔnstityushɔn, dɛn se dɛn de du am Epril. Bɔt wi nɔ want no da wan de egen. Wi jɔs want fɔ tɛl dɛn, fɔ mek dɛn sabi ɛn lɛ dɛn no se ɛnitin we dɛn du na da palimɛnt de naw, wi nɔ de kɔnsida am egen. Ɛn ɛnitin dɛn du de naw, wi nɔ sabi ɛnitin we dɛn de du de. Ɛn ɛnibɔdi we dɛn pe mɔni naw, apat ɔf di 24 of March, una ɔl di ɔnarebul dɛn we de de so naw, i bi SLPP naw, i bi APC naw, una ɔl dɛn mɔni dɛn de, una de gi. Tank Gɔd, wi sabi una ɔl we de na da palimɛnt de. Una de gi wi dɛn mɔni dɛn de. Bikɔs dis palimɛnt naw, we de so naw, afta June 24, afta March 24, na pawpa palimɛnt. Nɔto di pipul ɔf Sierra Leone. Ɛn wi nɔ rɛkɔgnayz am egen ɛnimɔ. Mek una sabi dis, mek una no dis, ɛn mek una ɔndastand dis. Tide, a gɛt fɔ tɔk to PPRC. A gɛt fɔ tɔk to NEC. Tɔk to di intanashɔnal kɔmyuniti. Ɛn tɔk to di men ɔpozishɔn pati we na APC. Ɛn tɔk to di pipul ɔf Sierra Leone. Fɔ mek dɛn no, mek dɛn sabi se as lɔng as PPP de ɛgzist ɛn lɔv Salone, no bɔn ɔf a uman nɔ de tek wi rayt na wi an egen ɛnimɔ. As lɔng as PPP ɛn lɔv Salone de ɛgzist, no bɔn ɔf a uman go tek wi rayt frɔm wi egen ɛnimɔ. Sɔmbɔdi go se, wetin Adebayo de tɔk? A kin ɔlwez de tɛl pipul dɛn se juju nɔ de las. Dadi Gɔd na in gɛt di las se. Dadi Gɔd na in de mak, na in de sak. Dadi Gɔd na in gɛt ɔl di rayt. Na onli Dadi Gɔd fɔ du sɔntin, yu nɔ aks am kwɛstyɔn. Tide, a de ɔndastand sɔntin naw se di juju dɔn de lɛf pipul dɛn naw. Di juju dɔn de lɛf pipul dɛn naw. Tide is amezin. Naw wi si di rilijɔs kansul dɛn naw de kam de pul prɛs rilis. Wi si jɔnalist dɛn de kam, dɛn de pul prɛs rilis. Rayt? Wi si ɛvribɔdi de kam naw de pul prɛs rilis. Bɔt a gɛt wan wɔd we a kin ɔlwez tɛl Sierra Leoneans dɛn se, nɔ sɔpɔt ivul. When yu sɔpɔt ivul, ivul de ɔnt yu wan de. Wan tin we Love Salone du, wi ɛn bad pɔlitishan dɛn nɔto padi. Ɛn a nɔ de bi pɔlitishan wit bad padi. Mi ɛn pɔlitishan dɛn, wi nɔ de tay bagin. Mi ɛn bad pɔlitishan dɛn, wi nɔ kin nɛva bi padi. Ɛn mi ɛn bad pɔsin nɔ go bi padi, bikɔs di rizin is, a de chenj am fɔ yu 1 sɛkɔns, 1 minit, 1 awa, ɛnitɛm, ɛni minit, ɛni awa, ɛvri sɛkɔns, a go chenj am fɔ yu. Sɔmbɔdi go se, wetin Adebayor de se? 5 years, dɛn de kil pipul na da kɔntri. Dɛn de maltrit pipul na da kɔntri. Dɛn de fɛt dimɔkrasi fɔ kil am. Di moral guarantors dɛn stik dɛnsɛf. Dɛn nɔ gɛt maynd du ɛnitin. Dɛn nɔ gɛt maynd se ɛnitin. Bɔt naw, wi dɔn si dɛn ɔl dɔn grap. Wi api una ɔl grap o. Bɔt na wan tin na dis wɔl, di pipul dɛn na Sierra Leone, wi nɔ styupid egen ɛnimɔ. Wi nɔ kres egen ɛnimɔ. Tide, when I listen to the Secretary General of the SLPP na podium, i se, i sɔprayz at di jɔnalist dɛn, wetin dɛn rayt nɔ mek sɛns. I 100% rayt fɔ tɔk am. Bikɔs di Secretary General no se una nɔ sincere to the people of Sierra Leone. Una nɔ sincere to di kɔntri. Una nɔ sincere to una pikin dɛn we una bɔn. Una nɔ sincere to una wɛf dɛn. Una nɔ sincere to unasɛf. So way una de rayt dɛn press release dɛn ya naw? Way na naw una de tɔk, una di jɔnalist dɛn? Lɛ a dil wit una fɔs. Way na naw una de kam pul dɔti press release dɛn? Bikɔs dis nɔ de imprɛs wi. Dis, i nɔ de imprɛs wi di pipul dɛn egen ɛnimɔ. Bikɔs una, Sierra Leone, na wi gɛt di most useless jɔnalist dɛn, di most alaki jɔnalist dɛn, na wi gɛt dɛn. Instead of jɔnalist dɛn fɔ rayt ɛn fɛt for the people of Sierra Leone, na jɔnalist dɛn de kam, dɛn de difɛnd politicians, tɔk fɔ politicians we de kil wi, we de sɔfa wi, we de pɔnish wi. Na ya wi ɔl si di prɛsidɛnt de mek pati fɔ dɛn, gi dɛn billions of leones, sheb am to dɛnsɛf. Dɛn sidɔm, dɛn stik dɛn kakao dɛn, dɛn nɔ du ɛnitin. Na naw dɛn ɔl dɔn bigin de rayt, de pul press release agens Gento. Naw, na podium dɛn aks am kwɛstyɔn se, usay dɛn bin de we di mayor tɔk bɔt Gbegbe Nyango? Di sem tin egen. Mi de rifa di sem kwɛstyɔn to dɛn. Usay dɛn bin de we Austin Johnny se dɛn de kil ɛvribɔdi na APC? We Austin Johnny se frɔm di fɔma prɛsidɛnt te go dɔŋ, dɛn de rɔn afta dɛn famili ɛn kil ɛvri mɛmba of the APC. Usay dɛn bin stik dɛn kakao? Dɛn du ɛnitin? Kɔmɔt de egen, mi de aks di sem kwɛstyɔn to di jɔnalist dɛn. Usay dɛn bin de we dɛn kil pipul dɛn na Panama Road, kil pipul dɛn August 10? Wetin dɛn se? Wetin dɛn tɔk? Natin dɛn nɔ se. Mi stil de aks dɛn di kwɛstyɔn. Usay dɛn de we di First Lady de opin in kakao, de tɛl pipul dɛn se, de prich bɔt hate speech bɔt APC, de tɔk ɔl kayn alaki tɔk? Usay dɛn de? Way dɛn nɔ pul press release? Usay dɛn de wɛn Maada Bio de tɛl di pipul dɛn se in go ste kam, lɛ in sɔpɔta dɛn nɔ kam? Wetin dɛn ɛva du towards that? Usay dɛn de? Na ya wi ɔl si wɛn sɔmbɔdi frɔm Kono de se dɛn de kil ɛnibɔdi we de APC ɔ ɛnibɔdi we tray am. Usay dɛn de? Dɛn ɛva pul press release? Usay dɛn de we wi yɛri sɔmbɔdi frɔm Kenema se dis SLPP, na mɛnde SLPP dis, na pauper SLPP dis? Usay dɛn de we di First Lady se dɛn nɔ fɔ bil APC ɔfis na Kailahun? Usay dɛn de? Na podium aks a beautiful question. Bɔt di prɔblɛm na ya naw, in tɔk am se, usay di jɔnalist, usay dɛn de we di mayor tɔk? Rayt? Way dɛn nɔ bin pul press release? Ivin do na podium, insɛf no se wetin Gento du i rɔng. I apologize fɔ di pati. A nɔ bin no se SLPP dɛn gɛt trenin. A nɔ bin no se dɛn mama dɛn bin tren dɛn fayn. Naw a dɔn bigin de si sɔm amount of training. Fɔ mek na podium stik in kakaol naw de apologize behalf of the party. Ɛn egen, i aks kwɛstyɔn. Mi de aks di sem kwɛstyɔn egen to di jɔnalist dɛn. Usay dɛn bin stik dɛn kakaol dɛn? Way na naw dɛn de kam pul press release against Gento? Gento insay tide, a gɛt fɔ adrɛs am prɔpa. Lɛ di pipul ɔf Sierra Leone ɔndastand. So dis de tɛl una se fɔ sɔpɔt ivul nɔ fayn. Naw una wan spik. Naw di ivul dɔn grap, naw de aks una kwɛstyɔn. Ɛn if una se una de go fɔda, sɔm ɔf una de kam bigin day o. Una we bin dɔn it bad, una we dɛn bin dɔn gi mɔni, dɛn gɛt fɔ bigin kil una o. So una di jɔnalist we bin dɔn bigin it bad, we bin dɔn sɔpɔt ivul, una mɛmba se dɛn de ɔnt una bak ɛn ivul de ɔnt una. Lɛ wi mek dis tin klia. Ɛn ɛvritin we una du, wi di pipul, wi nɔ de aprishiet am. Nɔ! 5 gud years! Luk usay dɔla de tide. Una se ɛnitin bɔt dat? 5 gud years! Luk at dimɔkrasi tide na Sierra Leone. Una se ɛnitin bɔt dat? 5 gud years! Dɛn pul palimɛnterian na palimɛnt. Wetin una se bɔt dis? 5 gud years! Dɛn kil pipul na da kɔntri. Una nɔ se natin. Na naw una fɔ anka opin una kakaol dɛn naw fɔ tɔk. Nɔ, wi fɔ wi, una di jɔnalist dɛn, una nɔ tɔk. Una no, fɔs ɔf ɔl, Salon, wi nɔ gɛt jɔnalist dɛn egen ɛnimɔ. Wi nɔ rɛkɔnayz una egen ɛnimɔ. Take it or leave it. Wi di pipul, wi nɔ rɛkɔnayz una egen ɛnimɔ. Una di jɔnalist dɛn. So Monk, yu we de ed di jɔnalist dɛn, go stik yu kakaol ɛn go mɛn yu pikin dɛn. Yɛ, go stik yu kakaol. Wi nɔ want yɛri natin frɔm una bikɔs una ɔl na bastad pikin dɛn. Na so mi Adebayor se. Naw lɛ wi kɔmɔt de. Dis tin we de pan go ɔn naw bitwin di pɔlitikal pati dɛn, dɛn go ol mitin. Dɛn bin dɔn bigin de tɔk dis wɔd, yu ɔndastand? Di fɔma Secretary General, we na Osman Foday Yansaneh, bin dɔn tɛl dɛn se dis tin nɔ gɛt fɔ pɔsibul. I dibɔnk am. Naw di kɔrɛnt Secretary General, we na Lansana Dumbuya, dɔn tɛl dɛn se i nɔ pɔsibul. Ɛn i nɔ gɛt fɔ pɔsibul. I nɔ apin tide, i nɔ de apin tumara, i nɔ apin ɛniwe. Sierra Leone, wi gɛt tradishɔn, ɛn wi de go wit di tradishɔn. Yu no, fɔ ɛnitin, we di pipul dɛn na di dunya dɛn wach Sierra Leone, dɛn se di wan ol wɔl, na wi de nɔmba 3, di most unhappy kɔntri na di wɔl. Afrika, na wi de nɔmba 1, wi nɔ api. Tide, ɛvritin we fɔ mek ɛnibɔdi na Salon api, SLPP de tek am awe frɔm wi. Naw, na in dɛn want kam du so bak. Dɛn want fɔ kam tek apinɛs frɔm wi egen. Bɔt da wan de nɔ gɛt fɔ bi tide, i nɔ de bi tumara. Bɔt tank Gɔd, Alhamdulillah, di ICC, Maada Bio na kɔstɔma de naw. In nem, Maada Bio na mɛmba na di ICC. Bɔt a want fɔ mek wan tin klia to di SLPP. Ɔl di wan dɛn we dɛn nem de na di ICC, a gɛt fɔ bigin kɔl dɛn nem dɛn wan wan. Lɛ di ol kɔntri no se ɔl dɛn pipul we a de kɔl dɛn nem, if dɛn nɔ go na di ICC, una put kanaris fɔ mi na mi bak, lɛ una bit am. Ilɛk dɛn ayd, dɛn go na ol, wi de fɛn dɛn, wi de rut dɛn kɔmɔt lɛk aw dɛn de rut kasada na fam. Na so wi de rut dɛn kɔmɔt ɛn an ova dɛn. Make no mistake about it. Ɛn Maada Bio in wɛf dɛn de fes di ICC bikɔs dɛn kɔmit crime against humanity. Dɛn kil pipul wit impunity. Dɛn du extrajudicial killings na da kɔntri. Kil pipul na Pademba Road. Dɛn se dɛn fɔ du am. Frɔm we dɛn kam na pawa, ɛnitin we de mek di pipul dɛn de api, dɛn de tek am na di pipul dɛn an. Bɔt dis trip naw, dis patikyula apinɛs, if una se dat una de tek am na di pipul dɛn an, to mi mami ɛn Gɔd, Sierra Leone go bi devastated ɛn i go bi ɔda kɔntri bikɔs i nɔ de pɔsibul, i nɔ de bi. Sɔmbɔdi go se, wetin Adebayor want fɔ tɔk? A want fɔ tɔk to Abdoulaye Bangura, we se in na di bɔs ɔf PPRC, we in fes fiba kaka ol. A want fɔ tɔk to am tide. Ɛn di Mohamed Konneh, we fes fiba, in bastad pikin, a want fɔ tɔk to am tide. Da wɔd we una de go se, rali nɔ fɔ tek ples. Rali nɔ fɔ tek ples. First of all, una dɔn siz wi rayt. Una dɔn siz wi rayt. Una dɔn tek apinɛs frɔm wi. Una dɔn du ɔl kayn bad bad tin pan dis ilɛkshɔn. Fɔ rɛjista pipul dɛn, una frɔd di pipul ɔf Sierra Leone. Una dɔn du ɔl kayn alaki tin, bɔt yet stil wi tray fɔ manej di sityueshɔn. Naw, di las tin una du, bay lɔ, ɛn wetin de na di kɔnstityushɔn, dis i de na di kɔnstityushɔn, ɛn i de na di Election Act, se ɛvri ilɛkshɔn, 90 days to di ilɛkshɔn, na in dɛn de opin kampen. Na in ɔl pɔlitikal pati fɔ kampen, 3 mɔnt. Na 3 mɔnt dɛn de gi ɛvri pɔlitikal pati fɔ kampen. Bɔt bikɔs una nɔ biliv in dimɔkrasi, bikɔs una nɔ biliv in unasɛf, una de tray fɔ ayd ɔnda di kapɛt. Una tek una bastad pikin dɛn kam ɛn tɛl wi se na 1 mɔnt pipul dɛn fɔ kampen fɔ. Can you imagine? A want lɛ pipul dɛn ɔndastand wetin Adebayor de tɔk na ya. Na 1 mɔnt dɛn gi fɔ kampen, we bay lɔ, wetin de insay di kɔnstityushɔn se na 90 days, 3 mɔnt dɛn fɔ gi ɛvri pɔlitikal pati fɔ kampen. Dɛn kam, dɛn se na 1 mɔnt. Dɛn se na dɛn gɛt Salon. We nɔto una papa dɛn gɛt Salon. Sierra Leone is for all of us. Nɔto una granpa dɛn gɛt Salon. Sierra Leone is for all of us. Una se una gɛt pawa, una na gbagbati, una na kute kute. Una se na 1 mɔnt. Oke, wi dɔn gri. Dɛn se tifman rɔn afta am te na in domɔt. Di 1 mɔnt we una gi, una gi am bikɔs ɔf di APC nɔ bin strɔkchɔ. Bikɔs a shɔ se if di APC bin dɔn dɔn dɛn kɔnvɛnshɔn, dɛn na una kɛr da stratɛji de se na 1 mɔnt, APC nɔ fɔ ɛva gri. Bɔt na bikɔs na bin di IGTC, na una pɔpɛt dɛn we una bin put na APC, na dɛn bin de in chaj. Na in mek una tek di advantej. Na in mek una kil dimɔkrasi. Una ol ɔl di ɔda pɔlitikal pati dɛn. Tank Gɔd dɛn se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ fɔnd dɛnsɛf bay di ilɛkshɔn. Naw dɛn dɔn drɔp. Naw na tu pɔlitikal pati de tek stand fɔ dis ilɛkshɔn. So naw di wan pɔlitikal pati se i nɔ pɔsibul. Ɛn dɛn nɔ de tek rispɔnsibiliti bikɔs i dɔn de na wi tradishɔn. Wi fɔ rali, ɛn una nɔ de ebul stɔp wi frɔm da rali de. Dɛn na podiɔm de aks kwɛstyɔn se, rayt, in sɔpɔt fɔ mek rali nɔ de. Bɔt di kwɛstyɔn we i de aks, what about if pɔlitikal pati gɛt mitin na ya, dɛn flag bearer de kam, ɔ dɛn ɔnarebul, ɔ dɛn chiaman de kam, dɛn meyɔ, pipul gɛt fɔ lɛf frɔm dɛn os dɛn. Dɛn de rali kam na di ples. Dɛn de dans kam na di ples. Wetin di polis gɛt fɔ du abawt dat? Dɛn yu Sewa Selu wit yu styupid bɛnki we yu nasti lɛk yu kakaol. Bastad pikin, yu nɔ no wetin dɔn pas wit yu Ɔgɔst 10, ɔ yu de fɔgɛt? Yu se dɛn siz advantej pan yu. Yu de op yu bastad pikin se yu ebul provayd sikyɔriti. Rayt? Una fil se una de kam arɛst pipul dɛn ɔnɛsisari na ya? E, Papa Gɔdfada. To mi mami ɛn Gɔd, uman go tɔn man, man go tɔn uman na Sierra Leone. If una tray am, uman go tɔn man, man go tɔn uman na Sierra Leone. Sewa Selu, yu nɔ gɛt sɛns, yu styupid, yu alaki. Bɔt a de wɔn yu bastad pikin dɛn we yu bɔn, lɛ dɛn wɔn yu. Bikɔs if dɛn nɔ wɔn yu, Sewa Selu, yu di IG we mi de tɔk to so naw, if yu gɛt blɛsin, if yu mama bɔn yu gbe wit blɛsin, yu nɔ de tek dis kayn trɔbul egen. Yu fɔgɛt wetin de na yu ed. Yu nɔ no wetin de na yu ed. Ɛn wi PPP, wi rɛdi fɔ tek ɔn ɛni polis ɔ ɛni soja. Wi rɛdi fɔ tek ɔn una. Make no mistake about it. If una se, pawpa, una de ban rali na Salon, uman de tɔn man, man de tɔn uman na Sierra Leone. Una fil se wi na basta pikin dɛn ba? Una fil se wi di pipul dɛn, una wɛt April 27? First of all, nɔto sit at home igen wi de du. Wi nɔ tɛl una wetin wi de du. April 27, una de dam di de, una swɛ na di awa. Wi de spik loud volume to the world. Wi de spik, na mek wi de kɔl on all international, wi de kɔl on Al Jazeera, BBC, lɛ dɛn kam ɛn kam kɔva, lɛ dɛn wach ɛn si wetin de apin April 27. Bikɔs wi want fɔ tɛl di wɔl se wi nɔ api. Ɛn wi nɔ api. Wi want fɔ sho di wɔl se wi nɔ gɛt natin fɔ sɛlibret. Lɛ wi mek dis tin klia. Lɛ ɛvribɔdi ɔndastand dis. Wi nɔ tek am tide, wi nɔ tek am tumara, ɛn ɛvri pɔlitikal pati de rali. Wɛn APC de kɔmɔt fɔ rali, una go arɛst pipul dɛn ba, lɛ wi si. Una go arɛst pipul dɛn ba, lɛ wi si. Una de kres? Una wɛl? Aw yu wan stɔp rali? Wɛn dɛn se, oke, di flag bearer of the APC gɛt fɔ kam Mini Stadium. Aw yu wan lɛ pipul dɛn kam Mini Stadium? Sɔm pipul gɛt fɔ yuz dɛn kas dɛn. Pipul gɛt fɔ wɛr dɛn polo dɛn. Pipul dɛn gɛt fɔ de kam blo wisul. Pipul dɛn gɛt fɔ de kam du ɔda tin dɛn. Una wan go arɛst dɛn? Mami bombo, if da wan de de apin. If da wan de de apin, a no se we fas mɔnt kam, na una kin wan misbiev. A no se we fas mɔnt kam, na in ɔlwez una want fɔ misbiev. Wi sabi una. Bɔt dis wan, if APC se dɛn de tek am, to mi mami, wi de chenj am fɔ APC. If APC se dɛn de aksɛpt dis, to mi mami ɛn Gɔd, wi PPP, wi de chenj am fɔ APC. I nɔ de pɔsibul tide, i nɔ de pɔsibul tumara. Di useless dog president, if i de go ɛni say, in pipul dɛn nɔ gɛt fɔ fala am biɛn? Una go arɛst dɛn? Di useless dog first lady, if i de go ɛni say, pipul dɛn nɔ gɛt fɔ fala am biɛn? Una we de go ɛn chacha pipul dɛn difrɛn difrɛn say, go bring dɛn kam, dɛn nɔ gɛt fɔ fala dɛn biɛn? Una, bikɔs una nɔ gɛt fɔ arɛst dɛn, we APC pipul dɛn kɔmɔt, una wan arɛst dɛn. If wi tek da wan de igen, dat min se una, na una gɛs alon. Dis nɔ de apin igen na ya. Da bɔku tɔk we una de go ɛn gɛt SLPP, nɔto una gɛs alon. SLPP Sierra Leone, nɔto una gɛt am. Nɔto una papa dɛn gɛs alon. Sierra Leone, na wi ɔl gɛt am. Ɛvribɔdi gɛt ingul rayt. Di rayt we ɛvribɔdi, we di basta pikin Maada Bio gɛt, na in Adebayor gɛt, na in ɛvribɔdi gɛt yanda. Lɛ wi mek am klia tide. So yu Mohamed Konneh, yu PPRC nasty dog. Abdoulaye Bangura, yu de kres? Dɛn bɔn yu wit swɛ? Dɛn bɔn yu wit swɛ? Yu se yu dɔn gɛt mɔ pawa. Mɔ pawa usay? Yu kaka onli at yu? Ɔ yu de pini fayn we yu de kaka? Yu de kres? Mɔ pawa. Mɔ pawa fɔ wetin? Ya, rali de tek ples na ya. Wet! Nɔbɔdi nɔ de stɔp rali na ya. Nɔbɔdi nɔ de stɔp rali na ya. Una de kres ba. Ɛnitin nɔmɔ we una want fɔ dis ilɛkshɔn fɔ bi, na in de bi. Na lay. We sɔmbɔdi rog yu, si am pan yu. Dis ilɛkshɔn, una nɔ go ebul rog am. Una nɔ go ebul du ɛnitin. A swɛ to Gɔd we mek mi, una nɔ de ebul du ɛnitin na ya. If una sabi aw wi pripia fɔ una, if una no aw dɛn mami dɛn dɔn pripia fɔ wɛr trɔsis pan dis ilɛkshɔn, dɛn kripul dɛnsɛf dɛn rɛdi, dɛn blaynd man dɛn ɔl rɛdi fɔ si dis trip, dis patikyula ilɛkshɔn. If una no ɛn sabi, una ɔndastand, bɛn una de, it's a shame and disgrace to SLPP. Look at Oppong Weah. Look at Oppong Weah, we na futbɔla, we nɔ du pɔlitiks. Tide, quote upon quote, if yu gɛt ɛnibɔdi na Liberia, una kɔl am, una aks am. Usay yu rɛjista, dɛn de gi yu ID kad? Yu de rɛjista na ya, yu tek yu ID kad yanda. If yu sho dɛn ID kad disɛnt ɛn fayn. Ɛn di lɔ tɛl yu se wɛn dɛn dɔn rɛjista, within 90 days, dɛn fɔ dɔn prodyus ID kad. Na 5 mɔnt wi de pas so. Imajin frɔm we pipul dɛn rɛjista frɔm Sɛptɛmba, Novɛmba, Disɛmba, Janwari, Fɛbwari, Mach, a dɔn mach dɔn so, 5 mɔnt a dɔn de dɔn so. Te tide, una nɔ ebul gi ID kad dɛn. Bikɔs wetin de na di kɔnstityushɔn, bikɔs una nɔ biliv in am, na 90 days, 3 mɔnt, una fɔ gi ID kad dɛn. Tide, una luk at Liberia. Usay yu rɛjista, na de dɛn de gi yu. Yu nɔ go sɛf na yu os, na de dɛn de gi yu ID kad. If na lay, una kɔnfam dis wit ɛnibɔdi na Liberia. Una kɔl ɛnibɔdi na Liberia we na Sierra Leonean, i de kɔnfam dat to una. Usay yu rɛjista, na de dɛn de gi yu ID kad. Ebo, ebo, wetin du Salon? Ɛn ɔl wetin una de go ɛn du so, wi dɔn si una ɔp di radar. Na mek wi de laf una. Bikɔs na bongo fɔt una de go ɛn mek so. Bɔt a wan lɛ di pipul dɛn ɔndastand tide wan tin. Di rizin way mek a tɛl una se ɛvritin we fɔ mek di pipul dɛn api, dɛn basta pikin ya wan tek am na di pipul dɛn an. Ebo, na di sem basta pikin ya de tɔk abawt human capital development. Na di sem pipul ya de tɔk se dɛn dɔn wok. Naw dɛn want fɔ pwɛl usay pipul dɛn de it. Una nɔ no se during the election period, na de sɔm man de mek in mɔni, sɔm man gɛt fɔ sɛl polo, sɔm man gɛt fɔ sɛl wisul, sɔm man gɛt fɔ sɛl wata, sɔm man gɛt fɔ sɛl rɔm. Ebo, sɔm man gɛt fɔ sɛl sus. Ebo, una nɔ no se na de pipul dɛn go de mek mɔni, dɛn go ebul gɛt fɔ pe skul fi, dɛn go ebul sav dɛn om dɛn. Una nɔ no se na pan ilɛkshɔn bɔku, thousands, millions of pipul dɛn go kam ɛn mek mɔni. Yu we de sɛl drink, yu go mek mɔni. Yu we de sɛl wata, yu go mek mɔni. Rayt? Sɔm man go sɛl polo, sɔm na wisul, sɔm na kap. Rayt? Ɛvribɔdi go sɔvayv. Na da wan de bak una wan kam pwɛl fɔ pipul dɛn? Nɔ, nɔ, nɔ. Dat nɔ de pɔsibul tide. Dis de tɛl una aw dɛn pipul ya atlɛs. Dɛn nɔ lɛk dis kɔntri. Dɛn nɔ lɛk dis kɔntri. Bikɔs usay pipul dɛn fɔ sɔvayv egen, na de dɛn wan kam kwɛnch so. Na bikɔs dɛn nɔ want, nɔ chenj am. Bikɔs di de we APC de rali na da kɔntri de, dɛn mami dɛn ɔp de il dɛn we 10 ia dɛn nɔ kam dɔŋ, dɛn de kam dɔŋ. Dɔn dɛn waf dɛn, dɛn de kam ɔp. A de kɔl di pipul dɛn, lɛ dɛn kam. Na da disgres de una nɔ want. Na da disgres de na in una nɔ want. A lay, da wan de rali de tek ples, man, na ya. Oke, if APC tray am bak se dɛn nɔ de rali, wi de chenj am fɔ dɛn. A swɛ to Gɔd, wi de chenj am fɔ dɛn. Una kres? Aw i pɔsibul se fɔ una ban rali? Aw i pɔsibul? I dat min se Maada Bio nɔ gɛt fɔ kampen, i nɔ gɛt fɔ tɔk to in pipul dɛn? If Maada Bio wan kam na minista dɔŋ, in pipul dɛn nɔ gɛt fɔ wɛr grin kɔmɔt ɔda say dɛn kam de? Una de kres? Aw una wan stɔp am? I bɛtɛ we di sem Secretary General na in aks da kwɛstyɔn de. Dɛn di basta pikin IG de se dɛn de ɛnfɔs. Ɛnfɔs di lɔ usay? Aw yu wan ɛnfɔs am? If una tray se una de arɛst ɛnibɔdi, dis pipul de tek da ɛdkwata, polis ɛdkwata, wi de bɔn am kam dɔŋ. Wi de bɔn am kam dɔŋ. Una de kres? Yusɛf wan sɛl, wi de bɔn yu kam dɔŋ. Sote una fil se pipul dɛn na kres dɛn kres ba. Ɔ una fil se pipul dɛn styupid ba. Aw una si Salon pipul dɛn ba? Aw una si Salon pipul dɛn ba? Aw una si Salon pipul dɛn? Wet, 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 wet. Dis na gɔs pitin. Aw una si Salon pipul dɛn? Una fil se wi na Attila ba? Na dat una de fil, una fil se wi na Attila dɛn. Wi nɔ no wi rayt, wi nɔ sabi wi rayt. Una de tek ɛvritin bay gbagbati, bay pawpa. Una de kres, SLPP, una wɛl? Bɔt dis ilɛkshɔn, wi go chenj am fɔ una. A swɛ to Gɔd, to dis layt we a de wach so, Papa Gɔd, wi de chenj am fɔ una. If una sabi di we wi dɔn rɛzɔrɛkt wi maynd dɛn, if una no di we wi dɔn pripia fɔ day fɔ dis ilɛkshɔn, wetin go bi de bi. Wetin go bi de bi. Nɔ rivas, wi nɔ rivas na ya egen. Ɛn dis ilɛkshɔn, dɛn nɔ pospon am o. If Maada Bio fil se ɔl wetin i de du so, na in mek dɛn pospon am. Ebo, frɔm rɛjistreshɔn, una de wik, una de du jɔs di alaki alaki tin dɛn nɔmɔ. Tin dɛn we nɔ kɔl fɔ, na dɛn una de du na di kɔntri. Una fil se we pipul dɛn de bia na swɛ dɛn gɛt. Na di tɛm wi de wet fɔ, di tɛm dɔn rich. Di bɔl wi de bɔs am, puf! Ɛn we wi de bɔs am, bra, udat de kech am, de kech am. Udat sɔvayv, i sɔvayv, ɛ? Bɔt nɔ basta pikin, nɔbɔdi nɔ fred na ya egen. Nɔbɔdi nɔ de fred na ya egen. Una de kres, una wɛl? Ebo, usay pipul dɛn fɔ sɔvayv egen, usay pipul dɛn fɔ it egen, una wan kam stɔp am, na lay da wan de. Bɔt dis na wikɛdnɛs to di ayɛst digri, bo. Abdoulaye Bangura, yu de kres? Sɔntɛm yu nɔ sabi yu papa we fɔk bɔn yu mama, ɛ? Yu nɔ sabi am, ɛ? Una wɛl ba? Una wɛl? Se rali nɔ fɔ tek ples. Nɔ, nɔ, nɔ. Tank Gɔd APC dɔn mek am klia se dɛn nɔ de gri. Rali de tek ples na ya. Dɛn wi de ɔndrɛs una. Dis ilɛkshɔn, wi de ɔndrɛs SLPP. Wi de ɔndrɛs una chinchali. Nɔ klos una nɔ wɛr pan dis ilɛkshɔn. Wi de ɔndrɛs una. Dis ilɛkshɔn we de kam. Dis patikyula ilɛkshɔn, wi de ɔndrɛs una. Lɛ wi tɛl una naw, lɛ una no dis. Ɛn te di juju dɔn bigin lɛf una, wi tɛl una se juju nɔ de las. Na mek una de go ɛn dig, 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 dig di rod dɛn, una de put una nasti dɛn. I nɔ wok. Na mek May, wi de diklia 3 dez fast fɔ una bak. Na mek naw, wi dɔn chenj di we wi pre naw. Ɔl di wan dɛn we de distrɔy dis kɔntri, wi sabi dɛn. Papa Gɔd pɔnish dɛn. Papa Gɔd kil dɛn fɔ wi. Kil dɛn pikin dɛn. Tek apinɛs frɔm dɛn. Dɛn ɔl we de pan distrɔy dis kɔntri. Ɔl di wan dɛn we min gud na dis kɔntri. Because there are times it's good fɔ mek pipul dɛn no wetin dɛn de pre fɔ. Because first of all, Dadi Gɔd mek am klia se yu gɛt fɔ no mi bifo yu wɔship mi. You know what that tells you? Because, you know, if yu nɔ no Gɔd, aw yu wan wɔship sɔmtin we yu nɔ no abawt? Tɛl mi, aw yu wan pre to sɔmtin yu nɔ ɔndastand abawt? Na mek dis wɔl, yu gɛt fɔ no wetin yu de pre fɔ. Yu gɛt fɔ sabi wetin yu de pre fɔ. Yu gɛt fɔ ɔndastand wetin yu de aks Gɔd fɔ. Bikɔs aw yu go go pre to sɔmtin we yu nɔ no abawt? Aw yu go go wɔship sɔmtin we yu nɔ ɔndastand? Yu de jɔs go nɔmɔ, yu go wɔship am? Nɔ, no di tin bifo yu wɔship am. Gɛt bilivin bifo yu pre to am. So na mek Dadi Gɔd tɔk na di Baybul ɛn di Quran se, no mi bifo yu wɔship mi. Bikɔs we yu no am, yu go biliv am ɛn trɔst am ɛn yu wɔship am. So it's high time fɔ mek Salon pipul dɛn, wi prea pɔynt dɛn naw, wi gɛt fɔ no wetin wi de pre fɔ. Wi gɛt fɔ sabi wetin wi de pre fɔ. Wi gɛt fɔ ɔndastand wetin wi de pre fɔ. This is the time now. Ɔl di wan we de pwɛl dis kɔntri, wi sabi dɛn, Maada Bio dɛn, Fatima dɛn, wi no dɛn, wi sabi dɛn. Lɛ Gɔd pɔnish dɛn, lɛ Gɔd tek apinɛs frɔm dɛn, lɛ Gɔd kil dɛn pan rod aksidɛnt. Lɛ Gɔd nɔ gi dɛn apinɛs, lɛ dɛn day go na dɛn grev dɛn. Dis na wi prea. Di wan dɛn we min wɛl fɔ Sierra Leone, inkludin Adebayor. Una miks Adebayor pan una prea pɔynt. If Adebayor nɔ min wɛl fɔ Salon, i nɔ lɛk Salon, una put am pan una prea pɔynt. If na Adebayor de distrɔy una kɔntri, una pre agens am. Lɛ na Gɔd go disayd naw. Gɔd na in no udat de distrɔy. Ɛn wi sabi most ɔf di pipul we de distrɔy dis kɔntri. So we wi de pre naw, wi de put wi ɔl de na ɛvribɔdi naw we de pre. Ɛvribɔdi we min bad fɔ dis kɔntri, Papa Gɔd tek in layf. Pɔnish am na dis wɔl, te nɛks wɔl. Gɔd alaki am fɔ wi. Bɔt ɛnibɔdi we min wɛl fɔ dis kɔntri, Dadi Gɔd gi am lɔng layf fɔ wi. Dayrɛkt am, sho am di we. This is the way naw wi nid fɔ de pre naw na dɛn mɔsk ɛn chɔch. This is the way dɛn imam ɛn pastɔ dɛn naw, dɛn fɔ tinap fɔ pre fɔ Sierra Leone. Nɔ, nɔ, dɛn kam naw, nɔ pre fɔ Sierra Leone. Nɔ, we pre fɔ Sierra Leone, na wi ɔl. Nɔ, lɛ wi spɛsifay am. Nɔ pre agens di bad pipul dɛn ɛn pre fɔ di gud pipul dɛn. That's it. Lɛ wi mek am klia. Kɔmɔt de. Yu no, a wan put Gento in tin to ɛnd. Tin dɛn de we Gento tɔk, tide a de gɛt mi tɛm fɔ adrɛs am. Bikɔs a wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand. Sierra Leonean gɛt fɔ no fɔs udat na Gento. Dɛn gɛt fɔ ɔndastand udat na Gento. A no se Gento, ɛlfaya dɔn de fɔ am ɔlrɛdi. Bikɔs Dadi Gɔd, i et ɛnibɔdi we ɔngretful. Na di krawo na ɛlfaya, na de Gɔd de put dɛn. I se munafik, i ɔngretful, na yuslɛs dɔg, na sayf, na alaki bastad pikin nɔmɔ. We nɔ gɛt wan blɛsin. Gento na wan pan di Sierra Leonean dɛn we di pas gɔvmɛnt, i gɛt di bigɛst kɔntrakt as Sierra Leonean. Na wan pan di Sierra Leonean dɛn we fɔ dɔn bi a role model na Sierra Leone. Bɔt tide, jɔs bikɔs i nɔ gɛt blɛsin, jɔs bikɔs na dɔg fɔk in mama, yu ɔndastand? I nɔ no aw dɛn bɔn am, i jɔs si insɛf na di wɔl. Na in mek tide, wach aw Gɔd de pan pɔnish am. Yu si, da wi prea dɛn ya we wi de pre, we wi de kip fast fɔ bad pɔlitishan dɛn, Gɔd de fɛt fɔ wi in di mysterious way. Tide, una si aw Gɔd fɛt Gento, i tɔn am to pɔlitishan fɔ distrɔy am. He's a businessman. I kam gɛt blɛsin dɛn, dɛn ɛmpawa am. Di pipul dɛn we ɛmpawa am, i tɔn dɛn ɛnimi. I chenj pan dɛn. At the end of the day, luk at wetin Gento du, bikɔs i nɔ bin sincere to di kɔntri. Dɛn tu de ol pipul dɛn mɔni dɛn, i nɔ de pe dɛn. Wokman dɛn de pe wok fɔ am. Imajin. Dis man we de tɔk fɔ kɔntri agens Krio. Naw i wan put difrɛnshɛt bitwin kɔntri ɛn Krio. I de tɔk lɛk se i lɛk di kɔntri dɛn. I lɔv di kɔntri dɛn. Dis man we se i want mayorship. Naw na simpul tɛst dɛn dɔn gi am so, i dɔn fel am. Sɔmbɔdi we wan kam rul pipul dɛn na Fritɔŋ. I dɔn se wɔd dɛn we ɛvribɔdi dɔn tɔk se lɛ i apɔlɔjayz. I se i nɔ de apɔlɔjayz. I min wetin i tɔk. I sabi wetin i tɔk. I nɔ de apɔlɔjayz. Na dis man una wan kam tɔn mayor? Imajin di pipul dɛn we yu wan kam rul. Yu dɔn se sɔntin we dɔn go agens dɛn. Dɛn se apɔlɔjayz. Can you imagine? Dis man se i nɔ de apɔlɔjayz. Na dis kayn man una wan lɛ kam tɔn mayor? Na di sit usay mi Adebayor bɔn? Over my dead body. Faya go bɔn Monrovia if dat apin. Imajin di pipul dɛn we yu dɔn hɔt, dɛn se apɔlɔjayz. I se i nɔ de apɔlɔjayz. Na lɛ wi kɔmɔt de. Rayt? Dis man de tɔk fɔ kɔntri dɛn. I se i lɔv di kɔntri dɛn agens di Krio dɛn. De tray fɔ prich traybalizim. Di sem man we se i nɔ de alaw traybalizim, bɔt i de prich traybalizim bikɔs i de prich fɔ di kɔntri dɛn lɛk se i lɔv di kɔntri dɛn. Bɔt una wet o. Tonko Limba, we dis man klem se na de i bɔn, na de dis man go fɔ ɔdinari kansila ilɛkshɔn, i go put mashin dɛn, go lay pan di kɔntri pipul dɛn se dɛn de kam mek di rod. Bɔt ya, da rod we Gento bin se dɛn de mek, una chɛk if dɛn put wan kolta, wan singul kolta, if dɛn put am de. I lay de, dɛn kil wan kɔntri bɔbɔ. Rayt, dɛn kil kɔntri bɔbɔ. Wetin Gento du fɔ ɛp da kɔntri bɔbɔ de we day in famili? Man we de klem se i lɛk di kɔntri, i lɔv di kɔntri dɛn. Ɔgɔst 10 kam, dɛn kil kɔntri dɛn. Wetin Gento du? Di pati we i bilɔng, na in kil di pipul dɛn o. Di pati we dis pastɔ pikin bilɔng, na in kil di pipul dɛn o. Di kɔntri dɛn we Gento de opin in kakaol de tɔk abawt. Dɛn kil kɔntri dɛn Ɔgɔst 10. Wetin Gento du fɔ di kɔntri dɛn? Lɛ wi kɔmɔt de. Dɛn kil pipul dɛn na Tombo. Kil pipul dɛn na Pademba Road, di sem Fritɔŋ we i de. We na de i wan kam stand, na Fritɔŋ dɛn go kil kɔntri dɛn rayt insay Pademba Road. Ɔgɔst 10, dɛn kil kɔntri dɛn na Fritɔŋ. Wetin Gento du? In we de klem se in na kɔntri, di pati we i de stand fɔ, i du ɛnitin? I pul prɛs rilis, i stɔp di polis dɛn? Di sem Gento. Ɛvritin we apin Ɔgɔst 10 is one of the perpetrator, bikɔs na in gi mɔni to di soja tim bɔbɔ dɛn fɔ kam insay. Na dɛn gi mɔni to polis ɛn soja dɛn fɔ kam insay di protesters dɛn. Di sem Gento, we pipul dɛn sidɔm na os, na di sem Gento de go ɛn gi mɔni, de gi kɔntri dɛn mɔni, lɛ dɛn kɔmɔt na do. Dɛn we wi kɔmɔt na do, di sem Gento mek dɛn kil pipul dɛn Ɔgɔst 10. Una nɔ no se na wan pan di perpetrators dɛn ɔf di pipul dɛn we dɛn kil Ɔgɔst 10? Una nɔ ɛva sabi dat? Dis sem Gento we se i want fɔ bi meya na Fritɔŋ, rayt? I de go os to os, i de go to okada dɛn. I de kɔl di okada yuniɔn dɛn, gi dɛn mɔni, se lɛ dɛn kɔmɔt. Bɔt i nɔ no se a pawaful pas am. I nɔ no se mi ɛn in nɔto klas. Yu ɔndastand? I de fɔgɛt se in prɛsidɛnt we i de baw, we na in Gɔd, na mi bɔbɔ. If in prɛsidɛnt we i abop, na mi bɔbɔ, na yu Gento, day day Gento, na yu de tɔk, dɛn lisin to yu? Nɔ. A gɛt kɔntrol ova da kɔntri. Nɔto bay misɛf, nɔto bay mi pawa, bɔt bay Gɔd we mek mi, na in gi di pawa to mi fɔ lɛ a tɔk, pipul dɛn lisin. Yu nɔ de ebul fɛt Gɔd, Gento. Dɛn naw na di sem Gɔd na in yu wan kam yuz agens di pipul dɛn. Ɛn Gɔd nɔ de gri. Is aw Gɔd disgres yu? Is aw Gɔd pɔnish yu? A want ɛvribɔdi riflɛkt ɔn Ɔgɔst 10. Una bin de go strit to strit, jɔnkshɔn to jɔnkshɔn, Go to di makit uman dɛn, gi dɛn mɔni, lɛ dɛn kɔmɔt na do, di 8 ɛn di 9. Wi chuz fɔ kɔmɔt naw di 10. Na dɛn yuz dɛn bɔbɔ dɛn fɔ kam insay di perpetrator dɛn fɔ yuz gɔn. Na dɛn fɔ kam insay di protesters dɛn, yuz gɔn ɛn shut polisman. We di tin kam bi a deadly protest. Gento na wan pan di injinia dɛn. Gento na wan pan di perpetrator dɛn. Tide, na dis alaki dɔg, rayt, ungrateful dɔg as de kam. Na fitay fɔs na wi fes. Na disrespect to wi. Fɔ mek dis dɔg opin in mɔt se i wan kam bi meyɔ, na Fritɔŋ. Na kɔmplit fitay. Na kɔmplit disrespect. A nɔ, we a de tɔk bɔt am, a de fil fɔ vɔmit. I swear to God, a de fil fɔ vɔmit. Bikɔs in nem na lɛkɛ shit na mi mɔt, na lɛkɛ vɔmit na mi mɔt. A wan lɛ ɛvribɔdi pe atɛnshɔn ɛn fokɔs. Ɛn a de chalenj dɛn tu. Ɛn a de bayt am bak. Se dɛn de bit am. Nɔto pikin bit, di bit we dɛn de gi am na Fritɔŋ. Nɔto pikin bit dɛn de gi Gento na Fritɔŋ. Ɛn if yu nɔ bi kiaful dis ilɛkshɔn, yu nɔ de si am. Bikɔs wi di kɔntri dɛn naw, we fil se i wan fɛt fɔ naw, na wi de chenj am naw fɔ am. Ɛn a wan lɛ Gento no se di pipul dɛn we in go tɔk to so, na PPP dɛn go tɔk to so. Gento gɛt fɔ no se Fritɔŋ, wi PPP, na wi gɔvan Fritɔŋ. Nɔto yu de tɛl wi wetin fɔ du. Yu de kam de se Fritɔŋ nɔ bes nɔmɔ fɔ Krio. Di ol wɔl, ɛvribɔdi no se Fritɔŋ nɔ bes fɔ Krio, i bes fɔ ɛvribɔdi. Rayt? Bɔt if di pipul dɛn na Fritɔŋ, na dɛn de vot, di sem kɔntri dɛn, na dɛn de vot fɔ Krio pipul dɛn, lɛ dɛn bi meyɔ. Way dat fɔ pen yu? Na dimɔkrasi, na ilɛkshɔns, na vot dɛn de vot. Nɔto gi dɛn de gi di Krio dɛn. Na win dɛn de win. Bikɔs di pipul dɛn biliv se dɛn fɔ vot Krio dɛn. Way dat fɔ pen yu? Way yu wan kam briŋ kam? Bikɔs yu nɔ de ebul briŋ kam split bitwin di Krio ɛn di kɔntri. Nɔ. Yu nɔ de briŋ kam split bitwin di Krio ɛn di kɔntri. Dɛn we dɛn tɛl yu se fɔ apɔlɔjayz, yu se yu nɔ de apɔlɔjayz. Dɛn na wi yu wan kam rul? Yu dɔn ɔt wi, dɛn se apɔlɔjayz, yu se yu nɔ de apɔlɔjayz. Are you crazy? Religious Council dɔn se lɛ yu apɔlɔjayz. Bɔt di rizin we yu gɛt di maynd, yu gɛt di gɔts fɔ se yu nɔ de apɔlɔjayz, na bikɔs di Religious Council o, jɔnalist dɛn o, dɛn ɔl dɔn sɔpɔt ivul. Dɛn de na una pɔkɛt dɛn. Ɔl wetin dɛn de pan du so na ipokrit, dɛn nɔ min am. Ɔl wetin di Religious Council de du so, dɛn nɔ min am. Di Christianity, na dɛn fɔ tinap. Bɔt Pastɔ Mambu dɛn fɔ tinap, dɛn nɔ de tinap. Wetin dɛn de du na dɛn biliv fɔ go pul pɔt na kɔtiti. Dis na di rizin we de mek a de mɔlɛst una nɔ de ɔndastand. Day Day Gento. Na in de du sɔmtin so dɛn se apɔlɔjayz, se i nɔ de apɔlɔjayz. Can you imagine o? Can you imagine o? Pastɔ Mambu we de fɛt agens dɛbul. Dis man na dɛbul man. Na in se i nɔ de apɔlɔjayz to una. So dis de mek una dɛn pastɔ dɛn na Salon, wi de dawt una. Tru, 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 tru. Wi de dawt una. Day Day Gento, Day Day Gento. Na in se i nɔ de apɔlɔjayz. Dɛn de opin kakaol se pɔlitishan dɛn, dɛn wikɛd to the people of Sierra Leone. We in na pɔlitishan o. Rayt? Di Council of Church fɔ tek drastic action against SLPP bikɔs na dɛn mɛmba mek da stetmɛnt de. There is no time fɔ fia ivul. Bikɔs Maada Bio ɛn wɛf na ivul. SLPP na ivul pati. Dɛn nɔ gud fɔ dis kɔntri. Na wi fɔ yuz dis wɔd pan dɛn. Nɔto dɛn fɔ yuz dis wɔd to dɛn oponɛnt dɛn. Nɔ, na wi di pipul dɛn naw. Na wi gɛt rayt fɔ tɔk udat gud, udat nɔ gud. Bɔt fɔ tɛl una se SLPP nɔ gud fɔ dɛn pipul dɛn, dɛn nɔ gud fɔ dɛnsɛf, dɛn nɔ gud fɔ di kɔntri. Dɛn na tri we. Ɛn tɛl dɛn se APC nɔ gud fɔ dɛnsɛf, dɛn nɔ gud fɔ di kɔntri. Naw SLPP, dɛn nɔ gud fɔ dɛn pipul dɛn na South East. Dɛn nɔ gud fɔ dɛnsɛf, dɛn dɛn nɔ gud fɔ di kɔntri. Rayt? Bikɔs dis sem SLPP, na dɛn briŋ kam wa. Dɛn kil dɛn pipul dɛn na Kailahun, kil dɛn pipul dɛn, tɔn dɛn Kamajɔ. Can you imagine? APC nɔ ɛva gɛt ɛni grup we yu go se lɛk aw di Kamajɔ, ɛvribɔdi, dɛn se Kamajɔ na SLPP. Dis ɛvribɔdi no, ɛvribɔdi sabi, rayt? Ɛvribɔdi ɔndastand, bɔt APC nɔ ɛva gɛt dɛn grup dɛn de. Fɔ tɛl una aw dɛn pipul ya nɔ gud fɔ dɛn pipul dɛn na South East. Dɛn gɛt di bold maynd, dɛn tek pipul dɛn pikin dɛn, tɔn dɛn to Kamajɔ fɔ fɛt sojaman ɛn ribɛl. Aw i ɛnd? Dɛn kil kil dɛn pikin dɛn. Una no ɔmɛni Mɛnde man dɛn day? Una no ɔmɛni Gizi pipul dɛn day na South East? Bikɔs una chɛk di ribɛl wa, di ayɛst pipul dɛn we day na South East. Tek am kɔnɔ, kil dɛn. Tɔn dɛn pikin dɛn Kamajɔ fɔ go ɛn kil kil pipul dɛn. Sɔm man frɔm we i bɔn in pikin te naw i nɔ si am. Di sem SLPP na dɛn du dat o. Di sem SLPP de kam na pawa, dɛn nɔ de du natin fɔ dɛn pipul dɛn. Una sho mi wan tin, wan gren tin we SLPP go blɔf se na dis wi mek fɔ wi pipul dɛn na Kailahun. Na dis wi mek fɔ wi pipul dɛn na Kono. Na dis wi mek fɔ wi pipul dɛn na Pujehun. Na dis wi mek fɔ wi pipul dɛn na Bo. Na dis wi mek fɔ wi pipul dɛn na Kenema. Una sho mi wan. Ɛvri gud tin we de Kenema, we de Bo, we de Kailahun, na APC du am. Tide, dɛn gɛt di gɔt, dɛn gɛt di maynd, dɛn mek dɛn pipul dɛn de bay sadin 17,000 fɔ wan. Tide, dɛn gɛt di maynd, dɛn gɛt di gɔt, dɛn mek dɛn pipul dɛn de bay fyuɛl 22,000 fɔ lita. Tide, dɛn gɛt di gɔt, dɛn gɛt di maynd, dɛn pipul dɛn de chenj dɔla 2 million 100 and something thousand. Tide, dɛn gɛt di gɔt, dɛn mek shɔ se dɛn pipul dɛn de bay rɛs 650,000 fɔ jasmine. Di ɔda wan na 585, 600,000. Imajin. If yu dɛn wan ya lɛk dɛn pipul dɛn gbɛn, can you imagine? Dɛn mek dɛn pipul dɛn, dɛn de pe 400,000 fɔ kɔmɔt Kenema fɔ go Bo. Can you imagine? 400,000. Ɛ! Ɔmɔs yu go pe frɔm Kailahun to Fritɔŋ? Ɔmɔs yu go pe frɔm Zimmi to Bonthe? Ɔmɔs yu go pe frɔm Bonthe to Kenema to Kailahun to Bo? Tide, dɛn mek shɔ se di bred sɛf, di bɔta, ɔmɔs fɔ di pakɛt? 20,000. Ebo, bred 3,000, 5,000 fɔ wan. Kukri, di ɔdinari man nɔ ebul fɔ afɔd am egen, 25,000 fɔ plet. Ebo! Trade bad di bad te yu go go bay tri sadin, mek bɔmba dray rɛs, put Maggi, yu it am, yu gud to go. Bɔt naw, aw i dɔn bi? Dɛn pipul dɛn de sɔfa. Una go na Bonthe, una go Kailahun, una go si, una go Kono, una go si, una go Zimmi, una go si aw dɛn de sɔfa. Na tɛm nɔmɔ dɛn pipul dɛn de wet fɔ. Lay pan dɛn pipul dɛn. Tide dɛn ɔl we bi pɔlitishan. Una go na Kenema, lɛ una go si di os we Kenema Babu bil. Una go. Dɛn jɔs de kɔntinyu fɔ lay. Imajin ɛlikɔpta de go de. Rayt? Luk Babadi. Rayt? Bɔtɔm Babu. Una go luk am. Babadi, Bɔtɔm Babu. Una go wach am. Luk risɛntli aw dɛn dɔn go lay bak pan dɛn pipul dɛn na Bo. Dɛn lay pan di pipul dɛn na Bo se aw FIFA dɔn rɛkɔmɛnd di stediɔm dɛn bil. Bɔt way we Pauper Star de ple, we na Salon de ost, way dɛn de go ple na ɔda kɔntri, dɛn de spɛn biliɔns ɔf liɔns? If una se FIFA dɔn kwalifay di stediɔm, wi fɔ yuz am naw. Wetin mek dɛn nɔ fɔ yuz da stediɔm de, dan dɛn de spɛn biliɔns ɔf liɔns, dɛn de fɔ lɛ Pauper Star go ple? Dɛn de a si Pauper Star yuz blu ɛn wayt, dɛn go win 2-0. Lɛ yu no se Gɔd dɔn pul an pan dɛn basta pikin ya, dɛn wɛr grin naw, se dɛn de bit dɛn. Gɔd nɔ de fevɔ dɛn ɛniwia. Dɛn jɔs de kɔntinyu fɔ de lay pan dɛn pipul dɛn. Una luk aw dɛn pipul dɛn de sɔfa. If dɛn pipul dɛn na Kenema, Kailahun, Bo, Bonthe, dɛn nɔ de sɔfa, lɛ dɛn vot fɔ SLPP. But this is not about SLPP, it's about fighting for your soul. Ɔmɔs yu bin de pe kɛkɛ? Ɔmɔs yu bin de pe okada? Ɔmɔs yu de pe transpɔt? Dɛn de lay pan dɛn pipul dɛn wit impunity. If 5 ia pikin nɔ pul ia, na we 20 ia i go pul ia? Ebo, na mek dis ilɛkshɔn, wi nɔ de bayo bayo nɔbɔdi na ya. Dɛn we tif dɛn tif, lɛ dɛn kampen dɛn kampen, lɛ dɛn it dɛn it. Imajin wan ol kampen manija fɔ di SLPP. Bɔjɛt fɔnds, dis, dat, ɛvritin na Fatima. Una dɔn, una se una go skul. SLPP, una nid fɔ pre ɛn fast fɔ tek una pati na Fatima in an. Una nid fɔ pre ɛn fast, una nid fɔ kip fast fɔ tek una pati na Fatima in an. Ɛn di onli we una de tek una pati na Fatima, na we wi fɔk ɔf am na pawa. Ɛn i de go. Mek nɔ mistek, i de go. So tide, wi wan lɛ di pipul dɛn, lɛ dɛn ɔndastand se there is no way wi go aksɛpt. Ɛn Epril 27, wi pripia, wi rɛdi, ɛn una de si di nɛtwɔk ɔf PPP, ɛn una go ɔndastand ɛgzaktli. Ɛn egen, APC, una nɔ tek rispɔnsibiliti fɔ natin. Na ya. Rayt? Ɛn natin nɔ fɔ stɔp una rali. Bɔt dis tin vɛri simpul. Rali na bay tɔn, na bay dez. If dɛn se APC gɛt na ya di fɔs, di 5 SLPP gɛt na ya, aw dɛn go mit ɔp? Fɛt go de? Nɔ. Fɛt nɔ go de. Na we dɛn mit ɔp, na in fɛt go de. Rayt? Na we dɛn mit ɔp, na in prɔblɛm go de. Rayt? If APC de rali tide, di 2nd, rayt? Dɛn di 5 SLPP rali, dɛn go mit ɔp? Dɛn nɔ go mit ɔp. In fakt, we SLPP de rali, ɛvribɔdi de sidɔm na in os. Ɛvribɔdi we de APC, ɛvribɔdi na APC naw, PPP naw, Love Salone, ɔlman de sidɔm na in os. Lɛ dɛn go rali. Bikɔs wi nɔ gɛt no say fɔ mit ɔp. Ebo, una de kam luk rali, una ban am. Nɔ, nɔ, i nɔ pɔsibul. I nɔ pɔsibul. Dis tin nɔ mek sɛns. Dɛn nɔ go go gi di sem det to tu pɔlitikal pati ɛn se dɛn fɔ rali. I nɔ pɔsibul. I nɔ wan de bi. Ɛvri pɔlitikal pati gɛt in det. Ebo, way dat de fɔ bring kam prɔblɛm naw? Dat de ɔl una se i nɔ du, una fɔ ban rali. Na lay da wan de. Dat de nɔ gɛt fɔ bi tide, i nɔ bi tumara, ɛn wi pripia, wi rɛdi. Ɛn wi rɛdi fɔ tek ɔn una. Dis na mi mɛsej. Una ste blɛs ɛn Gɔd blɛs Sierra Leone. Ɛniwe na we, overtaking is allowed. Akulunkulun ka fita, yɛbɛ na yɛbɛ, usay a de, na de a de.